Ay, mali. Hello mga kawander. Ay, sa uy. Dugan ta. Dugan tayo. Dugan ta. Mga kawander. Hello mga kawander, ma'am. It's me, Delia. Hello mga kawander, ma'am. It's me, Delia. Gigay. Uy, mama, laman yung gagaw. Hello mga kawander, ma'am. It's Di. me, Aiden. Hello mga kawander. It's F4 again. It's me, Raul. Delia, good day, Delia. Okay, one. Dili Martin. Okay, 1, 2. Hello mga kawander, it's me, Delia. Yes, sir, ma'am. Ay, Hello mga kawander, ma'am. It's me, Delia. Okay. Okay, 1, 2, 3, go. Hello mga... Ako yung 1, 2, 3, Ay, go. manoy. Di, tagsa ta. It's me, Dane, King, Martin, ge. Raul, ang pangan. Hindi, kamoy bahala. Ano na sa it's me. It's me, Raul. It's me, Okay, Dane. 1, 2, 3. Isa. 1, 2, 3, go. Hello mga kawander, ma'am. It's me, Dane. Utro. Gana-gana na si Dane, sunod ka Ace, sunod si Doon ka sa King. hello mga kawander, ma'am. di ba? Sunod ako. Ay, hello kawander, ma'am. Hello mga kawander. Oo, hello mga kawander. Okay, ge. 1, 2, 3, go. Hello, Hello. mga kawander. Hello, bro, nang Dungan ta. Uy, ano nga ba? Hello. Ge. Ala, galandong. Ito ba na yun? Uy, gagaw na hello. Text na. Alin na. Ge. Hello, kasako lagi mo. Hello mga kawander. Kawander, ma'am. Kawander ah. Okay, Ge. 1, 2, 3, go. Hello mga kawander. It's me, Dane. It's me, Raul. Stay. It's Natoy. So, maglamaw ta! Yay! So, karon de guys, no? Wagay sa still. Hello mga kawander. Otro. Okay, 1, 2, 3, go. Hello mga kawander. It's me, Dane, King. Raul, and Natoy. And we are... F4. Shout out! Watch out! Ayaw, tala, vlog na doy. So, karon de guys, no? Agi naming lasang. Landong na. Kaon tag ipes o labod. Mukbang taglukay, guys. Dati na. Isa. Ha? Pagkapalibang. So, karon de guys, no? Gagi migdan. Mukbang taglukay, guys. Dan is yeah, pero wa mo kay lagdan road. English na road. Muna, di Road. ka sabat kay mong English. Basta kidan. Hello mga kawander. It's me. Oh. Shout out diko. Shout out. Bro, shout out diko dai. Shout out. Oh. Shout out ko ni Rambo. Na dahil may sa... Ramburat. Sa. Dong, atin tulungan ulit. It's me, lagi tatama. Atin tulungan. Kung kasi ng music ko eh.